Cara, é um benefício. Біздер бюллетеннің отметкісін көрген жоқпыз. Сіз қайталап айта аласыз ба? Кім қанша алған? Маған отчетқа керек. Бұл кім? Бірінші адам. Шырватым. Мені кейіңіз. Мені ешінші болып санаватсыз ба? Мені ешінші жаңа бірінші адам. Олай көрсетіп тұрып ұлатып. Шырватым. Көрсетіне қалып тұрып. Олай болмайды ол. Неге болмайды? Сіз неге болмайды? Байқаушы бізге өйтіп диктовать етпейді. Біз диктовать етіп біз сіз қайттан оқыңызшы конституцияны. Мынау кімдікі? Төртінші Рахымбеков деген. Видео қайталап айтыңызшы. Видеоға түсіруге болмайды дейсіз ба? Түсіріп алыңызшы. Мен есі протокол жазуым керек болып тұр. Бізден жақында оқа болады ол. Енді бізден қалай көреміз. Сіз енді онда бенжімейіз, енді болды, қачу, қауыз құқаға сайын тұрсыз ба? Түнгем жоғым. Біз конституцияны оқысаңыз, каждый бюллетеннің кімге берілген, кімге берілген, солай нету керексіз. Или олай істемейсіз ба? Сіз отырсаң, үндемейін, отырсаңыз ғой. Жоқ, а сіз қалай санағыңыз келіп отыр? Жоқ, енді сіздер бай. Жоқ, конституция. Көрмейтін жерге отырыңыз, пожалуйста. Жоқ, конституцияда қалай жазылып тұр? Конституцияда қалай жазылып тұр? Мен онда қазір актерде маған ренжімеңіз. Хорошо, актерде кетіңіз. Олай болмайды ғой.
Мынан караңыз, мен сизге тагы да окуп берейин. Окуңуз, мен билем да. Помещение для голосования, столы, за которыми производится подсчет голосов, размещаются таким образом, чтобы обеспечивался обзор действий членов. Сіз маған неге бәрін көрсетпейсіз? Это алыстан Тухаевтың. Сіз маған жұмыста соған мүмкіндік береді. Вообще-то бұрын адам шақырайшы, Рыскүл, болды уже, хватит уже шақырайшы. Хорошо, шақырайыңыз, оформите. Давай, ақшайшы. Хорошо. Сіз маған бір бюллетен, бір адамның бюллетендерін полностью көрсеткен жоқсыз. Актке қол қоймайсыз, да? Көрсетем деп, каждыйды. Жоқ қойдым. Мен чистемеспін сізге, каждый бюллетенді тазалау. По конституции бәрін сіз көрсету керексіз. Мен барлық бюллетенді сізге көрсетуге тиісті емеспін. Тиісті емессіз дейсіз ба? Нені көрсетіп тұр ал? Мен мынаны сіз міне қазір бірінші нетіп отырғанды вообще көрген жоғым мен. Ағай, вообще ана жұмыс тобына жақындап бастың қатынышы. Хорошо, мен жақындап отырған жоғым. Сіз сразу начали это. Мүшелердің жұмысына кедергі келтіргенсің қатынышы. Мен кедергі нетіп отырған жоғым. Мен сізден каждый бюллетенді көрсетіп тұрмын. Неге көрсетпейсіз? Жоқ.